Doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minas sholihin. Amin ya rabbal alamin. Okay, guys. Do you know about narrative text? Siapa yang tahu tentang narrative text? Tidak tahu. Oke, narrative text itu adalah bercerita tentang kisah yang sudah lampau, ya. Salah satu contohnya itu kisah apa? Coba kira-kira contoh kisah fiktif zaman dulu apa? Yang sampai sekarang masih kita tahu ceritanya. Contohnya seperti apa? Maling indah. Apa lagi? Next. Batu menangis. Nah, apa lagi? Danau Toba, ya, dan so on, ya. Baik, di sini saudara akan menuliskan tentang naratif teks. Ya.
Okay. I will explain to you about narrative text. What's the meaning of narrative text? Narrative text is a type of story, either fictional or factual, that describes a sequence of connected events to entertain, inform, or express feelings. Artinya apa? Narrative text itu adalah tipe story yang di dalamnya bercerita tentang apa? Fiksi ataupun faktual, ya. Kejadian yang pernah terjadi di masa lampau, ya. Yang mana kejadiannya itu bisa menghibur orang banyak, ya, to entertain, ya. Dan mungkin juga bisa jadi ada koneksinya dengan zaman sekarang. Karena kenapa? Koneksi maksud contohnya bagaimana? Yaitu koneksi pesan moral. Paham ya? Baik. The next is, what is social function from the narrative of text? Okay. Number one, the first is to entertain or to amuse the reader. Ya, untuk apa itu namanya? Untuk menghibur. Kemudian to give information. Artinya untuk memberikan informasi. To teach a moral lesson. Artinya apa? Untuk memberikan pesan moral. Ya, contoh. Sample like maling kundang. What the lesson? What the moral lesson we can take from that story? Coba apa? Apa pesan moral yang bisa kita ambil dari maling kundang? Coba, Sarah, please give your listen. Ya, oke. It's okay. Tidak boleh melawan orang tua, berbakti, ya. Pesan moralnya apa di sana? Kita harus berbakti, ya. Kemudian to express the author's feeling. Untuk apa itu? Mengekspresikan perasaan penulis, ya. Untuk mengekspresikan perasaan penulis. Kalau sampai sini sudah paham? Do you get it? Yes. Okay. Thank you. Next. Structure of narrative text. Apa itu? Terdapat orientation. Itu tentang pengenalan tokoh, ya. To tell us how about the characteristic of the subject in the story, ya. Bagaimana karakter para tokohnya yang ada di narrative text. The next, complication. Problem solving, ya. Match the problem from the story. Like, contohnya bagaimana? Ketika ada si bawang merah dan si bawang putih, ya, si bawang merah menjahili atau tidak suka dengan saudaranya si bawang putih. Nah, terus problem solvingnya bagaimana akhirnya? Si bawang putih tidak membalas, tidak dendam. Terus dia melakukan kebaikan sehingga dia seperti yang kita lihat di cerita-cerita, akhirnya dia menemukan seorang pangeran yang bisa mengangkat derajatnya. Ini termasuk problem solving nggak sih? Ya, yaitu tidak boleh dendam, tidak boleh membalas perbuatan buruk seseorang. Kemudian resolution, di mana berakhir ceritanya, happy ending atau sad ending. Ya. Kemudian language features. What is the language features from the narrative text? Is simple past tense. Using simple past tense. Can you give me the sample from the text or sentence yang menggunakan simple past tense? Pada contoh kalimat mungkin make a story you have read it, yang sudah pernah kamu baca. Maybe like, and then bawang putih walked in the, ya, memakai apa di situ? Action verbnya, ya, ada action verb tadi apa di situ? Ataupun simple past-nya apa tadi di situ? Walk, ya, me, paham ya? Oke. Kemudian adverb of I. Sudah kita ketahui adverb itu artinya apa? Coba.
yaitu memakai kata when, then, ya, first, the last, suddenly, tomorrow, ya, itu apa namanya? Time conjunction, ya. Kemudian karakternya apa? Tokohnya siapa? Maybe like Cinderella, the king, the husband, and bawang putih, bawang merah. And then the next one apa? Apa lagi contohnya? Karakter-karakter yang biasa kita temukan pada kisah-kisah fiktif. Sang Kuryang, next. Princess, next. Lagi? Witch. Okay, next. Apa lagi? Ya, teman-teman. Give your reason. Tidak apa-apa. Sudah katakan. Snow White. Okay, good. Okay, next. Ya. Jadi banyak ya, banyak apa-apa yang bisa kita ceritakan ataupun yang kita ketemukan pada cerita naratif teks. Ya. Kemudian, the last is character. Apa tadi? Karakteristik. Ya. Karakteristik dari naratif teks itu apa? The first is to tell us, bercerita tentang kisah di masa lampau. Tadi ya. Next, ceritanya itu berupa apa? Runtut, ya, runtut yang dari awal hingga akhir, beruntutnya. Kemudian memuat suatu peristiwa yang di sana ada konflik, ya. Apakah di suatu cerita itu aman-aman saja, baik-baik saja? No, ya, tidak, ya, tidak. Jadi di sana ada problem, terus ada problem solving, and then apa lagi? Pro and kontra, ya kan? Iya nggak sih? Kok menengah ya? Oke, jadi ada ya, ada alur cerita, peristiwa ataupun konflik yang ada pada cerita itu. Kemudian unsur-unsur temanya seperti setting, tempat, ya, latar, waktu, ya. Oke, do you get it? Do you understand what I said to you? Yes? Oh, if you don't understand what I say, yes, please you ask me something about this narrative text. Please. Ada? Clear? Ya? You get it? Ya, oke. Mana suaranya? Oke, saya sudah ngaku. Mantap kok. Oke, coba kita ice breathing dulu ya, ice breathing. Sudah bilang kita bareng ya nyanyinya ya. Sudah tahu kan nyanyi clap your hand together? Oke. Together ya, nyanyi. Let's song the same together. Semangat ya. Oke, tangannya gini. Oke, stop. Clap your hand, clap your hand, clap your hand together. Oke, stand up please. Oke. Ini tadi pemanasan ya. Oke. Tahu nggak lagu If You Happy and You Love? Oke, bisa satu orang yang nyanyi tapi nanti yang gerak semuanya. Sarah bisa ya? If you happy
show me? Yeah. Okay. Yeah. Next. I will put your last project. Can you show me? Okay. Okay, good. Next. Okay, good. Okay, I will ask you about the short story from the narrative text. Okay? Each group tell the moral lesson from the story. Okay, maybe the from group one. Please stand up, please. Okay. Ini yang lain bisa buka. Atau mungkin maju ke sini. Selamat. Ya. Sama Taskia sama Indah. Oh, stand up ya. And you stand here. Choose your group ya. So, the moral lesson of this story, The Lost Necklace, is we should take good care of valuable things and never give up easily when facing problems, because persistence can lead to good outcomes. Can you explain for us the narrative text and structure and so on? From the table? Talk us. Okay. What is the narrative text? According to you? Narrative text is a type of story, either fictional or factual, that describe a sense of connected event to entertain, inform, or express feelings. Good. Then Next. the structure of narrative text. The first, there is orientation, yaitu pengenalan tokoh, latar belakang, dan lain-lainnya. And second is complication. It's about the problem is Problem solving. Yes. And then the last or the third is resolution. This is the end of the story. Okay. Yes. And then next, social function of narrative text. The first, to entertain or to amuse the reader, and then to give information about the stance of story. And then the last is, and number 3 is to teach a moral lesson from the story. And number 4, or the last, to express the author's feeling. And then there is And the last is language. language features. Okay. The first is simple past tense, and the second is adverb of time, and the third is character, and number 4 is time conjunction, and number 5 is action verbs. Okay, good. Okay, give applause. Sit down, please. Okay. Okay, next group. Come here in front of the class. Choose your group. There are 3 members of group. Here. Come here, okay? Okay. Show me about your class project. Maybe you can explain for us about the moral lesson and then. Hey. Okay. The moral lesson and then the adverb of time, conjunction, simple past tense from this story. Okay. Please, the time for you. The title of the story is The Great Seasonal Cat. From the story, we can know about the
you can tell us about the social function of narrative text. Social function of narrative text is number one, to entertain or to amuse the reader. The second is to give information about the sequence of story. And the last is number three, to teach a moral lesson. And the last is to express the author feeling. Okay, and then the last is about the structure of narrative text. Okay, the structure of narrative text is number one, orientation. Ini berisi pengenalan tokoh or the background of the subject. Yang number two, complication. Berisi masalah-masalah or problem. Number four is resolution. Di mana cerita berakhir, the ending of the story. Okay, maybe enough. Okay. Maybe you can close the presentation. I think enough for today. I apologize for my mistakes. Thank you very much for your attention. Okay, give applause. Okay, sit down, please. Okay, yeah. Inshallah, we will continue this lesson, yeah, for the next time. And then please take care of this lesson, yeah, this one. And then don't forget to knowing the explanation about the narrative text, yeah, from the social function and the structure of narrative text. The third is language features, and the last is characteristic, yeah, from the narrative text. Any question? No? Okay. Before we close this study, let's maybe from this group to telling us about the story from the lost necklace. Yeah. Okay. Maybe one of you to tell us about the story. Maybe Zakia or yeah, jadi aja dah paham. It's okay. Okay, listen ya, it's okay. The lost necklace. One sunny afternoon, Ina discovered that her favorite necklace, a gift from her grandmother, had gone missing. She searched every corner of her house, but couldn't find it. Feeling sad, she walked to the garden where she used to play as a child. Suddenly, she was something sparkling under the old mango tree. When she picked it up, she realized it was her necklace covered in dust but still shining. Overjoyed, Lina promised to keep it safe and treasure it forever. Okay, good. Thank you. Okay. What can we take some vocabularies from from our study trip? From dari pelajaran kita hari ini apa? Yang kira-kira yang bisa kita ambil new vocabularies. Apa coba? Apa ini? Lost necklace. Necklace ini apa ini? Necklace. Kalung. Oke. Kalung, ya. And the next? Suddenly. Tiba-tiba. Okay. This one? Can you take from your story? The new vocabularies. Even though. Okay. Next. Noise. What's the noise? Sing. Okay, good. The last. Honor. Okay. Honor. Honor. What's me?
Okay, good. Okay. Okay, class. Maybe enough. Yeah. For our lesson today, and don't forget to study hard in your boarding school. Yeah. And then let's close our study by reading Alhamdulillah and Tawakkal Majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Okay, thanks for your work. Yeah, thanks for your attention, and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, sudah mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. How are you today, guys? Alhamdulillah, I'm fine. How about you? Okay, I'm great, thanks. Okay, today we will learn about descriptive text, telling about idol. Okay, before we open our study, let's pray to Allah by reading basmalah and dua. 1, 2, 3, yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minas sholihin. Amin. Oke. Nah, kita akan belajar tentang descriptive text, ya. Telling about idol. Idol itu apa sih artinya? Idola. Oke. Sudah mulai belajar descriptive text sebelumnya? Yes, oke. Silakan dipaparkan atau disebutkan apa maksud dari descriptive text. Ya, siapa yang bisa? Oke, Sarah. Please read the descriptive text. Descriptive text is a type of text in English that is used to describe a person, animal, object, or place clearly so that the reader can imagine it. Oke. Jadi descriptive text itu adalah teks dalam bahasa Inggris yang digunakan untuk menggambarkan orang, hewan, benda, atau tempat secara jelas agar pembaca bisa membayangkannya. Oke, contoh Rosa have brown skin, ya toh? Oke, kalau Linda, bagaimana Linda? Linda white skin. Oke. Kalau Sarah white skin. Oke. Jadi dalam pembelajaran descriptive text ini kita akan menjelaskan bagaimana ciri-ciri ataupun sifat seseorang, ya. Kita fokus kepada idola, ya. Baik, yang selanjutnya adalah tenses apa yang digunakan dalam pembelajaran descriptive text, yaitu simple present tense. Oke, polanya bagaimana? Yang kita pakai di sini hanya pola positif, ya. Ada dua pola, yaitu subject plus to be itu apa? Is, kemudian and are. Oke. Plus apa? Adjective. Adjective apa? Kata sifat atau noun. Noun itu artinya apa? Benda. Bagus. Coba contohnya bagaimana? She is beautiful. Coba yang di sini disebutkan. Contoh yang kedua. Student. Oke. Nomor 3. I'm happy. I'm happy. Okay. Next, he is a teacher. And then We are smart. artinya tahu kan? Coba yang
Saga as a teacher. Sebagai seorang guru. Terus we are smart. Kita pintar. Oke. Jadi polanya she sebagai subjek, kemudian is sebagai apa? To be. Kemudian beautiful sebagai adjective. Ya. Oke, they sebagai apa? Subject. Are to be students. Now. Ya, now. Ya. Kan kita tadi sudah bilang ya, di sana ada adjective dan noun. Oke. Lanjut pola yang kedua. Subject plus verb one. Verb one itu apa? Kata kerja ke pertama yang satu ya. Plus object or adverb. Adverb artinya apa? Kata keterangan. Bagus. Kemudian kita lihat contohnya. Coba Gani, silakan dibaca contoh pertama. Oke, good. She writes a letter. Oke, next. Taskia. They play football every afternoon. Okay, next. Elvie. Okay, I read a book in the library. Okay, next. Amel. Good. We study English every day. Okay, sudah paham subjek yang mana di she writes a letter? Subjek yang mana? She writes. Oke, kenapa ada S-nya? Karena dia subjeknya memakai she. Yang pakai ketambahan S siapa? Siapa aja? She, he, dan it. Ya. Kemudian a letter. Apa itu? Objek atau kata keterangan. Bagus. Sudah paham? Are you understand? Yes? Ya. Oke. Sekarang we will go to example. Okay guys, please look at the whiteboard. Do you know Kim Taehyung? Oke, silakan. Kim Taehyung ini siapa sih? Idol dari Korea. Oke. Kita tadi berbicara deskriptif tentang idol. Oke, coba saya minta which one of you to read the sentence. Okay, maybe Sarah, silakan. Okay. Taehyung is very handsome and attractive. He has deep brown eyes, a sharp nose, and a bright smile that makes people fall in love with him. His fashion style is elegant and often becomes a trend among young people. He is known for his deep baritone voice, which makes BTS songs more powerful and engaging. Besides singing, Taehyung is also talented in acting, photography, and art. On stage, he looks confident and well-spoken, but off stage, he is playful and friendly and sometimes shy. Okay, good. Give applause to Sarah. Baik, kita berbicara tentang Kim Taehyung. Baik, in the sentence, we look the beberapa karakteristik from the Taehyung. Sifat apa saja yang melekat pada Kim Taehyung yang dijelaskan pada kalimat di situ? Coba, apa? Kind. Kemudian talented. Oke. Kemudian charismatic and caring and creative. Oke, bagus. Nah, jadi kalau misalnya ini lagi jadi idola banget ya di kalangan remaja, ya. Kalau misalnya idola kita
Oke, jadi di sini he is very honest, gentle and wise. He has a noble character and always treats people with respect. Prophet Muhammad loved children. Dia menyukai siapa? Anak-anak. Kemudian cares for the poor and always teaches good deeds. His kindness, patience, and honesty make him the best example for all people. Ya. Muslim follow his sunnah because he is the best idol in life. Berarti Nabi Muhammad memiliki juga sifat ataupun karakteristik sama seperti idola tadi kan? Karakteristik dari Nabi Muhammad apa? Honest, patient, and kind, wise, and generous. Because kenapa? Kenapa dia generous? Karena tadi apa? Cares for the poor. Ya, yang ini. Cares for the poor. Berarti dia generous. Dia sangat perhatian kepada orang-orang miskin. Nah, makanya dikatakan dia generous. Dermawan. Iya ya. Oke. Kemudian Ustazah di sini akan membuat ini sudah menyediakan kertas buat kalian. Kita akan menghafalkan vocabularies. Ustazah bagi dua kelompok ya. Ini kelompok pertama, kemudian ini kelompok kedua. Nah, Ustazah tentukan dulu nih yang bahasa Inggris sebelah sini, nanti bahasa Indonesia yang sebelah sini. Ya, silakan. Silakan dibandingkan. Sudah? Baik, silakan ditulis dulu. Ayo langsung ditulis. Ya, belajarnya serius ya. Sudah?
please. Oke. Yang semangat, ayo. Rezak sama Rayhan, silakan. Oke, di sini Ustazah punya energizer, yang mana energizernya itu atau ice breakingnya kita menghitung dalam bahasa Inggris menulis di udara, ya. Sudah paham? Are you see? Oke, good. Oke, coba Ustazah bilang one. Oke, kita lagi ya. 1, 2, 3, 1. 2, 3, 8. Oke, sekarang kita tukar dengan memakai kepala. Menulis dengan kepala. Sudah? 1, 2, 3, 1. 2, 3, 8. Oke, sudah fresh? Oke, sudah. Alhamdulillah. Silakan duduk kembali. Oke guys, now kita lanjut ya. Di sini Ustazah akan memberikan pekerjaan ya, sejauh mana kalian sudah memahami karakteristik ya dari Nabi Muhammad tadi dan Kim Tae-hyung, dan tuliskan sifat-sifatnya. Ustazah minta satu orang nanti untuk maju ke depan untuk menyebutkan ya. Ini per individu ya. Coba yang kelompok sini siapa yang bersedia? Yang sudah hafal? Oke. Semampunya, tidak bawa kertas. Oke, coba Sarah maju ke depan. Coba di sini. Yang lain coba dengarkan temannya ya. Ya. Honest artinya jujur, kind artinya baik, wise artinya bijaksana, generous artinya dermawan, intelligent artinya buta huruf, charismatic berkarisma. Sudah? Nah, oke, thank you. Kita mulai untuk saya. Oke, nah di sini yang berkelompoknya Ustazah akan meminta kalian ya membuat pekerjaan tentang sejauh mana kalian sudah memahami tentang deskriptif teks. Silakan ditulis di worksheetnya ataupun di kertas yang sudah Ustazah berikan pengertian dan pola deskriptif teks. Ustazah kasih waktu sekitar 5 menit. Oke, please do it now. Ada yang butuh ini? Kalau ada Ustazah kasih. Tidak? Baik.
Dibaca aja maksudnya. Ya, aku baca cuma tadi betul. Descriptive text is a type of text in English that is used to describe a person. Atau gini aja ya, coba ini dikata aja deh, diulang lagi dari yang Okay guys, from our subject today, yeah, what is the conclusion? Yeah, from descriptive text and telling about idol. Ya, tadi kita sudah membicarakan tentang sifat, kemudian sudah membicarakan tentang tense apa yang dipakai. Ya, tense yang dipakai adalah simple present tense. Kemudian kita menghubungkan dengan sesuatu yang lebih bermanfaat. Apa itu? Ternyata belajar descriptive text itu juga bisa kita ambil hikmah, yaitu mempelajari tentang sifat ataupun karakteristik seseorang seperti idola kita Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang memiliki sifat apa? Anas, kemudian apa? Patient, terus wise and generous, ya, yang mana kita bisa jadikan itu sebagai contoh dalam kehidupan sehari-hari. Coba kita sholawat sekali lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi satu kebaikan yang kita lakukan, bersalawat adalah kebaikan. Dengan bersalawat kita akan mendapatkan apa? Syafaat nanti di yaumil qiyamah, ya, yaumil akhir. Jadi satu kebaikan yang kita lakukan, maka Allah akan membalas dengan kebaikan pula, ya. Hal jazaul ihsani ilal ihsan. Artinya apa? Gimana? Adakah balasan kebaikan pula, ya. Dalam surah apa? Ar-Rahman, ya. Jadi kita harus memiliki proyek